ทั่วโลกแห่งโลกา ในวัดวาศาสนา ทั้งภูผาและห้องห้วย ทั้งต้นกล้วยและหิวเขา ทุกเทือกเขาและเทือนถ้ำ ทุกท่าน้ำและวังป่า ในศาลาและกรุงเทพ ในประเทศแห่งอาณา ทั้งรุกขาและต้นไม้ ในที่ไกลและที่ใกล้ ทั้งภายในและภายนอก ทั่วทั้งขอบจักรวาล ในทุกทิศพระวิหาร ในวิเวกและสถาน ในวิมานแห่งปราสาท ในอากาศและเวหา ในคงคาแม่น้ำใหญ่ เทพยดาพระองค์ใดๆ มีใจใสด้วยศรัทธา จงเสด็จเข้ามาฟัง ยังพระธรรมเทศนา ตามกาลและเวลา ด้วยพวกข้าทั้งหลายเทอญ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ buddhamaṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ buddhamaṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ buddhamaṅgalaṃ. ເຮົາເຊີນເທວະດາທີ່ວ່າມາຮ່ວມຟັງ ຖືວ່າໃຫ້ກຽດ ຢູ່ພົບພູມສະຖານທີ່ຕ່າງໆ ໃນເຂດວັດ ເຂດວັດ ເຂດສາລາ ເຂດແມ່ນ້ຳຄົງຄາ ແມ່ນ້ຳເຊ ແມ່ນ້ຳຫ້ວຍ ທັງຕົ້ນໄມ້ ຕົ້ນກ້ວຍ ຕົ້ນຫຍັງ ທຸກສະຖານທີ່ ໃຫ້ມາຮ່ວມກັນ. ບົດນີ້ ສັນລະເສີນນະມັດສະການພະພຸດທະເຈົ້າ Namo tassa ຄືເປັນພໍ່ເປັນແມ່ກະແມ່ນນະ Namo tassa. ຕໍ່ໄປກະເປັນໄຕສະລະນະຄົມ ຄື Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi ລ້ວນແຕ່ພະພຸດ ພະທຳ ພະສົງ. ພ້ອມກັນນີ້ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ ຈິດທັງໃຈ ແລ້ວກໍເອົາຈິດເອົາໃຈນີ້ເຂົ້າເຖິງສະລະນະຄົມ ສະລະນະຄືສາມຢ່າງນີ້ລະ ພະພຸດ ພະທຳ ພະສົງ ເປັນທີ່ເພິ່ງທາງຈິດທາງໃຈ ເປັນບຸນເປັນກຸສົນ ໃຫ້ເຮົາມີສະລະນະອັນນີ້. ບົດຕໍ່ໄປ ສຳພຸດເທ ທີ່ມາ ການເຄົາລົບນອບນ້ອມພະພຸດທະເຈົ້າ ພະໂອດ ທຸກພະໂອດ ມະຫາພະໂອດ ຫຼື ຫຼາຍໆມະຫາພະໂອດເນາະ ຄືໃຫ້ຄວາມສຳເລັດ ໃຫ້ຄວາມສຳເລັດໃນໜ້າທີ່ການງານ ໃນກິດຈະການການຄ້າການຂາຍ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງທີ່ກຳລັງເຮັດກຳລັງທຳຢູ່ ໃຫ້ສຳເລັດເສັດສິ້ນ ໃນສຳພຸດເທ ອັນນີ້ຢູ່ໜ້າເທົ່າໃດຈຳບໍ່ໄດ້ ໜ້າ 12 ເດີ ເປີດຫາ 12 13 ນີ້ລະ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcadasatahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyā vinassantu asesato. Sambuddhe satthisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu. Buddhe navuttarasate dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena suvatthi hotu. Anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ນີ້ຄືຄວາມນອບນ້ອມເນາະ ສຳພຸດເທ ທຸກໆພະອົງທີ່ໄດ້ລົງມາຕັດສະຮູ້ໃນໂລກໃບນີ້ ໂລກຂອງເຮົາຢູ່ອາໄສນີ້. ຕໍ່ໄປເປັນບົດນະໂມແປດ ນະໂມກາລະອັດຖະກະຖາ. ເຄົາລົບຕໍ່ພະພຸດທະເຈົ້າ ນະໂມແປດ ນະໂມທັງໝົດ ດິນ ເປັນຄວາມສະຫວັດດີ ຄວາມສະຫວັດດີຄືໃນອາກາດ ດິນ ຟ້າ ອາກາດ ທຸກສະຖານທີ່ ດິນ ນ້ຳ ລົມ ໄຟ. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. ເຄົາລົບຕໍ່ພະພຸດທະເຈົ້າ. ສ້າງຄວາມສາມັກຄີໃນ ຕໍ່ໄປເປັນມົງຄົນລະສູດ ນີ້ລະ ມົງຄົນລະສູດ Asevanā ca bālānaṃ 38 ປະການ ທຳໃຫ້ເກີດມົງຄົນ 38 ປະການ. ອາຈານເພິ່ນເວົ້າ ທຳຕົວນີ້ເປັນທຳໃຫ້ເກີດມົງຄົນ ມົງຄົນທຸກສິ່ງທຸກປະການໃນເຫດການຂອງເຮົາ ເພາະວ່າ ระพุทธเจ้าเพิ่นไปแสดงธรรมต่อเทวดาเด้ มนต์บทนี้บ่ได้สำหรับมนุษย์ แต่ว่าเอามาสอน มาแนะนำมนุษย์ก็ได้คือกัน มันเข้ากัน มันเป็นประโยชน์นะ อยู่หน้า 117 Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Saccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti.